Głupi i głupszy bardziej. Eksperci od mowy ciała twierdzą, że fałszywy śmiech można poznać po oczach. W tym filmie śmieją się ludzkie twarze, śmieją się ich nosy, ręce, plecy nawet, zwierzęta i przedmioty. Śmieje się wszystko oprócz właśnie tych kącików oczu. Nawet taki tytan komedii jak Jim Carrey nie zdołał zafałszować tego śmiechu. Poza jedną, dwoma fantastycznymi, rozbrajającymi teksto sytuacjami, całość jest wypełniona nieśmiesznym, fekalnym, powtarzalnym humorem. Cały obraz stoi pod znakiem dekonstrukcji. Wypaczona fabuła, eksploatowanie starych rekwizytów, miejsc i postaci, przejebanie 20 lat życia, utrata pewnego organu w jamie brzusznej. To wszystko pozwala mieć nadzieję, że dożynanie marki potrwa jeszcze najwyżej jeden odcinek, w trakcie którego panowie zginą, próbując pozamieniać się na łby. Czy warto pójść na ten film? Nie. Szczególnie nie powinni go oglądać ci, którzy znają i kochają poprzednie części. Nie warto psuć sobie miłych wspomnień.